Kanomp Noel, Noel, Noel. Ya, Nedeleg. Kraou Nedeleg. Oh! Sur 'walc'h 'peus gwelet an dra-se. Ar re zo inouet ganin atav da vihanañ. Get kement a blijadur a yemp da welet an traoù en iliz a-vuzul ma veze savet kraou Nedeleg. A-vuzul ma veze labouret àr-dro gant ar person peotramant gant gwazed ha surtout leanezed ar barrez. Ya, ya, ya. Hag e veze lakaet dalc'hmat er c'hraou, hein, an ijon hag an azen. Ar re-se veze lakaet gantañ. Hag un dra lojik a-walc'h eo pa soñjer, hein? Ba ya, e vec'h engortoz da gaout loened e-barzh ur c'hraou, e-barzh ar chose e vez kavet roñseed. Barzh ur c'hraou e vez kavet pe roñseed, pe saout, pe ien mem, hein. Voilà. Ya. An dra-se a zegas soñj din hag un istoer Oh, hag a zo E-mesk ar re gouhañ a zo bet serret get an dud aze 250 vloaz zo bennak e c'hornad amañ. Oh, marse anaout an istoer, met bon, peogwir 'm eus graet ma soñj, he lâret hag on oet bremañ avañset a-walc'h, he maratañ he distag deoc'h memes tra. Setu ur wech oe e koste ur mor amañ, koste an Ardeven pe Plarnel, n'ouion ket Saint-Forker, pa oe en un dachenn vras, hein, pa oe aze kargañ loened, roñseed, met surtout Arc'hant 'vez ebet. Arc'hant, arc'hant da labourat. Ur roñseed e oe, ne oe nemet evit krepel anezhe, evit monet d'ar marc'had peotramant da vale, met ur jo pe daou e oe memes tra, ha mod arall, dal-mañ ur c'houblad mat a ijont evit labourat. Rak an arc'hant, an ijont, a veze staget Kenkoulz d'un arel èl ma vezent staget doc'h ur c'harr, hein, da gas traoù. Pas da vonet da vale, met da labourat. Hag un nozier-se, nozier an Nedeleg, e oe war ba an tiad Pitot aze, ba oe forzh mat kalz a dud i labourat, mevelion, materc'hed, budulion ha bugelezed hag o RGV, ha tout an dud-se oa tolpet aze da gortoz un eur da gemer ben, dam o gouleier ha da vonet betek ar vourc'h da glevet an overenn. Pe da glevet an teir overenn kentoc'h. Met da gortoz, war-c'hwec'h, ne oa ket an amzer-se na tele, na tredan ebet. Na oui well ur bitrakaoù aze evit c'hoari gete. Ah, ar pellgomzer, peotramant tout an traoù-se ne oa ket. Ha ne oa nemet ted ha diskouarn an dud. Hag an ted eo e en-dro. Hag an diskouarn a selaoue. Farsa mat. Ha surtout pa oe aze ur vouezh gour, ur veme ma faotoc'h. Hag oe marse o pase poar ugent vloaz atav, ar pec'h oe ur pec'haoued d'an amzer-se. Hag hi, ganti istorioù Nedeleg, ha penaos e oe pa oe hi bihan, ha oe kalz bravoc'h an traoù, hag an dud an amzer, gouiet a ret penaos e vez. Hein. Du-herall e veze berped bravoc'h, nemet n'eo ket gwir bemdez. Ma enfin bon, an dra-se zo ivez un istoer arall. Atav, e oe deuet Istorioù Nedeleg. Ha hi, e tibun hein, e sraou mod-se, ah, lâre-hi, ya, ba bugale hag a zo aze d'ar ma selaou, ah, ha gouiet a ret e oe loened he c'hrev he beleem. Ba ya, ya, ar vugale. Lakaet int bet deja he c'hraou en iliz, hein, lakaet int bet me. Lakaet eo bet un azen hag un ijon. Ya, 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 met setu perak Da noz Nedeleg, faot ket d'ankouaat al loened. Ker al loened, stel an dud, a zo bet krouet ivez gant an Aotrou Doue. Setu, noz Nedeleg zo evit al loened un noz ispisial. Mais ya là, vugale. Mais gouiet a ran an dra-se, me, me lâret pas an dra-se de mouillant pet tuer an deiz paset deja, penaos e vo ret boued da loened e-pad e-pad an noz aze, a-raok mont d'an overenn, gouiet a ran, me vo ret foenn d'ar jo, ha foenn d'an ijon neuze. Ni ar gwir an dra-se. Ya, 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 ma oui a-walc'h. Ha piv a rey boued? Bah, lâre ar mestr. N'eo ket mui atav. Ket mont a raint d'an iliz. Oh, lâre ar mevel bras, dai-me da chom ar blez-mañ ma gred. Setu ma vouetai-me al loened. Ah ya, lâre ar me, ur soñj a-feson eo. Ur soñj a-feson eo, Loeiz. Bet, diwall mat. Ret eo deoc'h boutin bouetaet a-raok ma sonay un eur a greiznoz. Ker mod all e vo deoc'h gortoz goude ma vo sonet. Me ya. Me ya, boufam. Eh, cheme arriv 40 vloaz ma 'meus tra. N'eo ket war da gontañ din hui he noar afer ul loened hag a gomz da noz Nedeleg. Ale, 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 ale 'ta. Dihanet, dihanet a gontañ traoù sort-se. D'ur vugale marse met pas da dud sort ganin-me. Nann, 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 ya. Met me, petra eo an afer-se? Ha, bugale, da noz Nedeleg, e-pad ar c'hentañ hag an devezh an taol, ar hanternoz, e komz ul loened. Met difennet eo da galavern peseurt den a vehe difennet groñs ha groñs bout ur skouarn mab-den e selaou doc'hte. Ker kasti e vehe evitañ hag e farouhe kazimant doc'htu. Hop, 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 lâr ar mevel. Me ya, me ya, me selaouit ket ar vamerzh eta. An dra-se vez ganti bep-ple, bep-ple, bep-ple. Ya, ya, lâr ar vamer. Bon, ma faotoc'h, ma faotoc'h. Ur da gousket. Dan ket d'an iliz da Nouet, meus. Ur da gousket. Ha hi oe tuta da Nouelet, ha monet da vedi duele. Hag pa oe arriv benek ur hanter, un arbaneg am-se, an dud komañs an im aprestagn evit kemer an hent, hag e fonet getou, getou gouleier, ba, a-dreuz ar maezioù betek an iliz, hein. Ha ne chome ken en ti nemet ar mevel bras. Ha eñ oa eta monet er-maez ag an ti, pe gavas gantañ e toste kreiznoz. Spis e oa an noz, dizolo an amzer. Setu e kleve an dud e falle dre ar maezioù. E fonet d'an iliz en ur ganal. Kaner an Nedeleg e fonet a di da di, a gêr da gêr. Setu nei arriv ma breder da ganañ doc'h kan an ur salver, kan an Noël. Ya. Bon, lâr-eñ, ya. Mal vo din bremañ monet da da vagañ an ejon. Ha eñ oa d'ar c'hraou. Digoret an nor. An daou ijon. Oh! Daou loen, met daou loen brav, merc'h tud. E-kreiz o nec'h, daou loen gwenn. Daou ijon gwenn a oa aze e fallenn o chwenn. Tranquil. Hag ar mevel oa ha tapout penaos ar forc'had foenn oa bet lakaet da koste ha c'hagn ar foenn d'an daou ijon. Hag èl ma oe àr an treuzoù, prest da vonet er-maez en-dro, oh, gouiet a oa n'eo ket gwir an dra-se, an dra-se zo kredennoù kour, met ale 'ta, hein, ale. Dong! Eñ eta klevet en ti un horloj e sonañ a ret an taol. Oh, lâr eñ deus chomet da selaou. Mais ne lârit ket netra sur a-wel. Dong, dong, dong. Ah, ma c'hompère. Oh! Unan hag un ejen en doa komañs komz. Ah, ma c'hompère. Na diaes eo ar vuhez er gouiañv-mañ. Oh ya, kamarad! A skont un arall. Oh ya, kamarad! Diaes eo bet an deioù paset-mañ. Met gorteiñ n'eo ket achiv. Ah nann! A lâras en-dro an ejen gantañ. N'eo ket achiv, komper. Nann. Ur peragorve a vo a-benn daou-se a-vamañ. Oui, oui. Oh ya, lâr an eil ejon. Pa rankimp kas d'ar vered, korf ar mewel bras a zo d'hor selaou. Don. Achiv a oe sonañ an eur. An daouzekvet taol a oa bet skoet. Non, me wel, huñvreet em eus, huneet em eus sur a-walc'h, n'eo ket gwir an dra-se ne 'm eus ket klevet netra, ne 'm eus ket klevet netra. Ah nann. Mais pa oe distroet an ti, En-dro, deus all an tan, oa ket bet pell anezhañ a-raok santañ en dech mat an traoù gantañ. Ha nann. Ha pa oe distroet tud an ti, en a lâre dezhañ, met petra zo 'ta? Klañv oc'h pe petra? Ha sellet pegen, pegen fall eo oc'h en un taol. Oh, hag ho taouarn e kreñv aze? Met ket out welet 'ta. Ket out welet, sur 'walc'h emañ an derc'hienn vras àrnoc'h. Ya, un derc'hienn, hag un bras derc'hienn, ma varvas un deiz goude. Hag an deiz àr-lerc'h e oa kaset e gorf d'ar vered. Setu tud Me, n'houlit ket ganin lâret deoc'h, ma eo gwir, pe gaou an istor-se, ne ouian ket. Hag evit me, n'em eus ket c'hoant da amprouvañ. Nedeleg laouen deoc'h holl.